Talofa nei foi itula Samoa ae o le faaopoopoga o tala lau leitio Polenisia. I le toe ave ai i tua o le tagi tali atu a le faipule manumalo o le itumalo Faasaleleaga 3, le Afioga Namulauulu Samiliota Faasaga i le Susuga Papali'ilio Taeumasepau i le amataga o le vaiaso. Peitai o lea ua agia mai le fonotaga a le Palemene i le aso, le tatalo atu ai nei o le faipule ia Namulauulu mo le avane o le taitaiga o le poloketi miliona o atinae a le Malo e taitai pea e faipule e pei ona sau ai. E pau se talosaga a lenei itumalo, aumai lo outou faatuatuaga. Faataoto alafua, faataoto faiga faavae ia faapena ona taunuu ai le miti a le Faigamalo. Lafo mai lo outou faatuatuaga i le tulaga e pei ona i ai, e taitai lava e faipule Komiti e pei ona i ai. Ioe. Aua ne i avea ni fatia ua tuanai e tou te fesiligia ai ma masalomia lo matou tulai atu. Manino le saunoaga a le Afioga i le Palemia, tatou galulue faatasi. Talosaga lena a lenei itumalo. Lafo mai le tou faatuatuaga, faapena ona faagaoioi, o a alafua, o a ni miti ia taunuu i le poloketi lenei, na o le faataoto lava ae taula mea uma i le tatou Matagaluega o Tina ma Tamaitai, faatinoina o le faamoemoe lenei. O lau talosaga foi i le tatou itumalo a o faafofoga mai, e le i ai lava ni folafolaga sa faia i le taimi sa faatino ai le faiga palota. E pei ona ou fai atu, aumai se avanoa, lea o le a lafo atu lau folafolaga, o a tulaga o le a i ai le tatou $2 miliona lenei, o le agaga ia te au, ia faapena ona lafo aso mai ai le mamalu o le tatou itumalo i le faigatonu, ma ia faasafua le tatou poloketi lenei, faapena ona tofusia tagata uma. O le poloketi miliona lea mo le atinaeina o tagata ua molimauina le ave i ai o le lagolago a faipule o le HRPP e latou te atinae ai o latou itumalo e pei foi ona saunoa le faipule tamaitai o le itumalo o Falealupo le Afioga Aeau Tima Leavai. Faamaini mai lava le faiga o lou tiute i le fono faavae nei aemaise le miliona nei. 2 miliona faafetai. Ua ou matauina e 1.8, ia e 2 miliona sa taua e le afaina. Mea taua, tele lava ia atinae a lenei nuu o lo o faatalitali mai. A ua sauni foi Falealupo, ona o lea ua maua o le a faia faiga faavae e limataitaiina ai le taumafaiga o le 2 miliona lenei. Aua o le mea taua i i i lau Matagaluega lau Afioga i le Minisita, e aumai sao atu pei ia i matou, e fai ai a matou atinae. Faafetai lava. Ma o lo o faagasolo ai le fono a le Palemene mai le fale taalo i Tuanaimato i le vaiaso lenei. O le taeao nei lea na taupoina mo le feiloaiga a le Palemene lona 18 e toe foi mai ai Komiti a Faipule o le Maota. Ua maea totofi e latou te faatalanoa vaega eseese o le Tala o le Tupe Faasoasoa i lona talafeagai ai. O le silia i le piliona mo atinae fai a le atunuu, peitai, o lo o faafoe pea le Malo i le taimi nei le tupe faatatau mo faalavelave tupu faafuasei e talia ai se taunuuga o le tupe faasoasoa lea o le 2025/2026 e tatau ona amata i le faaiuga o le masina nei, peitai, o le mulimulitaia e le FAST o lana anavatau ma ana folafolaga le isi o vaega na fesiligia ai le Afioga i le Minisita o Tupe Mulipola Anarosa Ale Molioo e pei ona latou folafola ai se vaalele mo Samoa. Ia, o se tasi lena o vaega o lo o i totonu o le anavatau o le Faigamalo lenei, ia pei lava ona e faailo. O, ua tele foi ia, ia, ia alo ma fanau, o tama fanau a le tatou atunuu o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. Ia, ua faailo mai foi lo latou foi ia a fai sao i totonu o atinae faapenei, ona o se tasi lea o vaega o lo o mafatia ai pea i latou i le totogiina o pasese. O le vaiaso lenei, na oo mai ai nisi o tatou tama fanau mai atunuu i fafo, ia, ma tuuina mai foi a latou seleni. Ia, e pei ua le mafai lava ona taofiofi le tatou atunuu ona o le manao e faagaioi loa. Ia, sa ou toe faailo i ai i si ulugalii lea, ia, manaia le a foi se i taatia mai se i fai le feiloaiga a le Ofisa Sili o le Matagaluega o Tupe, po o le a le ituaiga faataatiaga e alu ai le tatou investment donation lea. Ia, o lo o fai le faatalanoaga ma le tatou UTOS, manatua foi le tatou UTOS o lea lava ua i ai ia le tatou instrument lea e mafai ona agai mai ai teugatupe tatala mo tagata Samoa i inei aemaise foi atunuu i fafo. Ia, o lo o taumafai la e faataatia le tatou taiala ma le faiga faavae lea ina ia mafai ona faataatia se faavaa lelei ona o lea ua matau atu ua le taofiofi o tatou tagata. A, ia, e i ai foi nai isi tagata o lea sa fesootai mai i le imeli po o afea e faataatia ai taiala ma faiga faavae ia a le tatou faigamalo, ae se i amata omai e aumai a latou investment. A o lo o sailiili o lo o i ai le tatou UTOS. Ia, manatu o se aso o le vaiaso fou e fai ai le matou feiloaiga ma le UTOS, ia, ma le matou Matagaluega o Tupe, faataatia vaega ia ae ave i luma o le Kapeneta ina ia mafai foi ona alu i le tulaga o taiala ma faiga faavae a le faigamalo. Le Afioga i le Sui Palemia, o le Minista o Tupe, Mulipola Anarosa Ale Molioo. Ae o le taeao nei, le feiloai ai le Palemene i le Maota o le Fale Taalo i Tuanaimato. Tala na o lenei itula, manuia taualumaga o lenei foi aso lulu.